Kira pa de, may mood mo ini pa de. Pakalupit, Oragon, kaplos. Tumira si Pade, kaplos. Tawan mo ba? Uy! Pabilisan niya ko ba? Uy! Ayos na to. Kinabula, bigyan mo. Kinari mo ako na. Talose, panis. Talose lang malakas. Takbuhan na, oh. Isa kayo lahat. Ako natin. Patatlo na kami dito. Sige. Apat. Report din eh, laki. Apat. Patatlo kami ah. Sige, sige. Ito. Ano sa ating sa Pilipinas?